Kantor nami na paduahon, Lobou Bolon Padas tene. Bani panorang acara khusus keluarga on, domma tongon jenges ibaen hanami haganupan, ronsi manyampaihon kesaksian-kesaksian pribadi lepas pribadi, das hubani paingkatkon tonggo nami, marhiteihon ni kain putih ipadas hanami, na laho manjumpahi Tuhan ni. Bani panorang on tumang domma riap hanami, na songon padaskon kekompakan ni hanami na marsanina, ronsi bani boru panogolan bani panorang on, ibagas pusok ni uhur on, dihut do hanami haganupan ibagas berdukacita. Halani ai, ase horas-horas hubani orang tua nami on, itadingkon ni bapa nami on, ronsi hanami pe sanina, niombah haganupan ronsi boru hela, ronsi pahompu haganupan, ase baen ham ma sihoras-horas ni das hubani kesehatan ni. Kan bapak, mama, rencananya kian mau pindah jemaat ke Bandar Tongah waktu sehat bapak. Jadi musim periode di GKPS Bandar Tongah, terpilihlah mama jadi ketua lansia di jemaat GKPS Bandar Tongah. Ya, menyusullah pindahnya kami pikir di sini karena udah tekad bapak dan mama kian mau pindah waktu sehat bapak. Jadi itulah kehadiran lansia di sini karena mama sudah terpilih walaupun belum pindah mereka. Iya, jadi ase ondoskon nami hubani bendahara laho marsahap. Terima kasih. Sombah hita hubani Tuhan Naibata. Halani domma ibere do banta panorang na dear ma na laho mangolobkon parmisen goluh ni botou nami on. Eda, on ma roh hanami lansia, ima bersumpah. Eda, Eda. Manami lansia, roh kawan. Sadani, Mewakili Bapak Marsahap, Uti. Terima kasih, Bapak na sihol mambere hata. Jadi, sedang manggoluh ho, mangkotong lubang itu. Baik gereja kita juga dia, tetap bergerak pakai itu. Mau masyarakat ini. Seperti apa lagu yang kita lakukan? Adong do goluh na lang marpusa bani hita na porsaya bai Tuhanta. Ijon keluarga besar lansia GKPS Bandar Tongah beserta rombongan mangondoskon kain putih hubani bapa hinaholongan ni uhurta on. Ase putih ma tongon pardalananni manjompotkon Tuhan, putih homa uhurta paikatkonsi laho borhat manjumpahkon Tuhan. Ondoskon hita ma kain putihta. Jadi, singkeran bunga ma on, anggo ukur ma holi bunga, bani parmulak ni orang tuanta on, melus ma homa age ni pusok ni uhurta. Ai ma harapan nami. Ai ma nini uhur nami acaranta tene. Iya, mana? Ya, Tuhan do kita, roha sian panggalan, pas kita, jadi hami sian keluarga besar Toga Torop, Pando, turut berduka. Ya, bersabar ya, ya. Banyak-banyak berdoa sama Tuhan supaya kita diberi kekuatan. Kita sudah sama-sama yang menggaluh, ya. Jadi berdoa banyak-banyak supaya kita bisa dan sehat, mengikuti anak-anak cucu kita kemudian hari. Ini kami datang, tidak seberapa kami kunjungkan bapak kami. Nah, dia memang luar biasa. Las ma roha ni hamuna saluhutna, tulang nami, tulang ni partai on. Nah, las ma roha hamuna ise. Songon i ma hata sian nami terkait partai on. do siam, testing tongon siam anggo mangalalo tondong sonon aha gualni. Baen siam tongon. Ai mana pas, 100 hubani siam. Manortor leleng hita i tempat masing-masing. Awas, hati-hati, salam. Iya, jadi terima kasih ma tulang. Pemajal nami siluak ni nasi. Jadi bani keluarga, asa ijalo ma parroh ni, padas ni pitih ni on ma bani tondong, pupus na i Jakarta. Iya, na i Jakarta, piga-piga na i Jakarta. Tondong nasiam, sarahi Jakarta, sarahi do homa ia di sini, homa jauh dari pin. Parang penai do homa. Malas nasiam, roh sehat nasiam, martungkol ni leon. Roh tambahan pambutuhon nasiam homa. Iya, na mangihut Sidalan. Iya. Ya, hata nami bani Gunung Sidalan, bukan mulai. Selamat jalan ma bamu, sai mora ma dan keyakinanta iterima Tuhan ham i sisi-Ni. Ai do tontu pangarapan ni hita haganup na halak na porsaya. Jadi bani nasiam haganupan, ya, parnilai nami on, ya, naik Gunung Sidalan, ya, ya, jadi harapan nami, ya, malas ma uhur nasiam. Terima kasih, Mas. Iya, jadi makin penting nami, hubani ni sampai keluarga, na hita pun, na pe mangarap do homa, mangidah hanami bani partorong ni na roh bani panorang on. Tontu sude ma dear ni sadokah on, bani kalian, bani keluarga haganupan, sehingga ni partorong ni na roh. Dan tergambar do, porsaya do nami, tergambar do holi partorong ni na roh on, sude na mangkaholongi disi, dengan tergambar do holi bani nasiam haganupan na tinadingni. Tanda bahasa ni, na dear do siam markeluarga, sudah, terima kasih. Iya. Jadi, bagaimana sebenarnya sih? Nami, Bapa Ninang mai, mai suruh John, lalu nasiam mai, bagaimana sih, nasiam, nami, yang mau nasiam, kawan jalan, ini kita termasuk salah tengok. Iya. Tuhan. Makasih, Pak. Terima kasih dong, memang sudah contoh persen putih. Meminta tambah-tambah dari kekayaan. Pada mulanya kamu kasihkan uang tahu berapa banyak, dan kami tetap meminta tambah-tambah atau tambah-tambah, dan kalian berikan uang. Di sini kami serahkan uang itu kepada kalian supaya kalian sekolahkan itu cucu kami. Seberapa kurangnya nanti kalian yang menambahi supaya cucu kami itu kelak menjadi orang yang berguna dan punya nama, punya titel seperti Bapak. Ada pangkalan namanya dan ada akhir namanya dalam gelar kesarjanaan. Itulah harapan kami dari tulang, simpan dan pergunakan untuk dialahkan cucu. Iya. Emang ada lalu bentuk, tak ada ulah dia pun kesehatan nih. Gogoh tonggolta. Ase bani ari na laho roh, ulang sonon rapat ni namin manoluhkon hita. Ai ma hatangku. Siapa ai? Pesan. Pesan hubani nasiam Sabungkulan. Secara khusus orang Medan. Saya minta, sering-seringlah kalian datang kemari. Ya, sering-sering. Kenalkan semua tontong-tontong kalian, tontong Bapak. Tontong Bapak ini semuanya orang kampung. Ya. Jadi kebetulan nanti kami datang ke Medan, kebetulan kita satu angkot. Kalian kenal kami, kami mungkin nggak kenal lagi. Kalianlah yang menegur kami, ya, menyapanya. Sonai homa hubani parujung goluh ni ompung ni Jovana. Iya. Dong do pembimbing kudidah aranni, ai ma bapak ni Edo. Sonaha do ai, das do hujon ibimbing ni holi hubani anggi-anggini on, atap na sibarjai dassa. Anggo pira, Bapak Edo, bimbing ham ma haganup, halani ham do sigodangan. Iya. Tadi tudutan. Na mangihu use kesan hubani manggulang on. 2 tahun hanami mardalan nahei hu Pacak Mini sonari, anggo na boron belakang Mini. 2 tahun hanami mardalan nahei, dong ma na parlobei, dong ma na parpudi. Sonai ma hata kopi, seng na mamodahi ahu ai, tapi mengingat pesan dan kesan nami. Sonai ma, terima kasih ma. Atas hubani hita hasuhuton Sibayong. Sihol hita riap manortor pakon ni tulangta haganupan bani panaran ibagas na pusok ni hita, parujung goluh, orang tua dari bagas na sari matua. Alani ai, ase bani siap parmusik, bani siap gotor ni hanami, lagu ni Apuy ni Parsilisiloun. Ai ma sekaligus hormat nami hubani nasiam tongtong nami haganup. Ai ma sudah nami ada dalam mambaen alo. Paling lebih hita ai, pasu-pasu ai. Oh? Ah? Masih butuh tumang lah, ya? Alo, siap maju sakali, baru mulak hu tempat, halani dong pe acara nami homa i Soto pada nami. Baik musik ni, maju tumang hita dalam, kalau baru dor songon parroh tai. Oh, jadi terima kasih. Jadi, ai ma tortor sontong nami hubani nasiam, hubani balam sipiak tondong pinasangapan nami bani panorang on, ibagas na pusok hanuhur do hita, janah roh do hanami marsombah sapuluh jari-jari, ronsi sopot, ronsi pusok dalam simanjujung nami, janah marbunga-bunga do homa ni tulang, ibaen hanami jari-jari nasiam tondong nami haganupan. Janah bani panorang on, sihol do homa ni tondong on, na roh mangibuk janah mambere pasu-pasu humbani Tuhan. Ase uras sayur matua homa ni hita haganupan na martonggo maranak boru. I pudi ni goluh ni orong tonton. Ase pitungkin nari maju mundur ibaen hanami, lam parat ni manur ganteng, lo